Абон республикӕйы ветеранты советы сарӕзтой фембӕлд. Ӕрымысыдысты инӕлар-булкъон Соколаты Эльдары ном. Абон ыл хъуамӕ сыхӕст уыдаид 90 азы. Соколаты Эльдар райгуырд Буйнакскы дохтырты бинонты. Йӕ фыд уыд хъуымыхъхъаг, йӕ мад ирон. 1949 азы ахуыр кӕнын райдыдта Сталины номыл хӕстон-денджызон авиацион училищейы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ цард снывонд кодта авиацийӕн. 1953 азы архайдта Цӕгат Кореяйы ӕмӕ Америкӕйы хсӕн хӕсты. 1983 азы йӕ Советон Цӕдисы министрты къорд схорзӕхджын кодта авиацийы инӕлар-булкъоны номӕй. Уыцы азӕй скодтой ӕфсӕддон уӕлдӕфон тыхы командӕгӕнӕг дӕр. Хъыгагӕн, 2006 азы 2 августы Соколаты Эльдар йӕ цардӕй ахицӕн. Афтӕ рауади мӕ службӕ кодтон уымӕ, Прикарпатский ӕфсӕддон зылд, ӕмӕ уым уыди цыппӕрдӕсӕм уӕлдӕфон армийы командующий. Мӕ иуылдӕр ӕй уарзтой, уый тыххӕй мӕ тынг зондджын уыди, къуырыхон уыди ӕмӕ адӕмӕн лӕггад кодта, нымадта сӕ се ппӕты дӕр. Ӕмӕ диссаг та уый уыди, мӕ бирӕты йӕ номгай зыдта.